تدرسنا وفي مجلس علم فأنت مأجور. جدد النية الآن أن إصغاءك للمحاضرة واستفادتك أن تكون عالما من علماء المسلمين. لا تتحدث مع جارك، تصغي وتنتبه، لأننا نتحدث في القرآن الكريم، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم Ya. Jadi pertama beliau memulai dengan memuji Allah. Raditu billahi rabban. Kita ridho bahwasanya Dia adalah Allah, adalah Tuhan kita, yang tidak ada ilah yang berhak diibadahi kecuali Allah Subhanahu wa taala. Dan kita kafir mengkufuri semua yang diibadahi kecuali Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah, "Wa may yakfur bit-taghut," karena siapa yang kafir kepada taghut wa yu'min billah, dan dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, faqad istamsaka bil 'urwatil wuthqa, maka sungguh dia telah berpegang teguh dengan tali agama Allah yang kuat. Kemudian beliau mengatakan wa bil islami dinan, dan kita juga ridha bahwasanya Islam ini adalah agama yang kita ridhoi, yang kita yakini, yang kita imani, yang tidak ada agama kecuali Islam yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau juga mengucapkan bahwasanya kita ridho Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah agama, adalah nabi kita, rasul kita yang Allah Subhanahu wa taala utus sebagai rahmatan lil alamin, yang tidak ada yang pantas untuk kita ikuti di dunia ini kecuali apa yang beliau tuntunkan kepada kita, apa yang beliau ajarkan kepada kita. Oleh karena itu kita bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Kemudian kata beliau, pembahasan kita pada malam hari ini berkaitan tentang bahasa Arab dan Al-Quran. Maka hendaknya kita mendengarkan dengan baik, menyimak dengan baik apa yang akan kita sampaikan ini, karena ini adalah merupakan ilmu yang akan memberikan manfaat kepada kita. Dan ketika kita mendengarkan Al-Quran, maka kita wajib mendengarkannya dengan seksama, dengan baik, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Fa idza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Dan jika dibacakan Al-Quran kepada kalian, maka hendaklah kalian tenang, diam. Kemudian diamlah, kata Allah, tenanglah, kata Allah, agar kalian mendapatkan keberuntungan, mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. وفي البداية أذكركم بشيء. عندما نستمع باسم الله، يعني إذا قلت قال الله، أنت تقول تعالى أو سبحانه وتعالى أو تبارك وتعالى. وعندما أذكر اسم محمد صلى الله عليه وسلم، لابد أن تقول صلى الله عليه وسلم أو عليه السلام أو عليه الصلاة والسلام. يبقى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. وأي نبي من الأنبياء نقول هكذا. إذا كان صحابي من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، ماذا نقول؟ أبو بكر رضي الله عنه، رضي الله عنه. واحد رجل عالم من أندونيسيا من الفضلاء، من نقول رحمه الله. أنت جدك أو جدتك قبول رحمها الله. هذا في البداية أذكركم، لأني
ترى ما شاء الله شباب اندونيسيا ما شاء الله متميزون متميزون كانكم عرب باللغه العربيه. Nah, beliau mengatakan bahwasanya jika sekiranya beliau mengatakan nama Allah Subhanahu wa taala, maka hendaklah kita mengatakan Allah dan antum mengatakan ta'ala atau mengatakan subhanallah wa ta'ala. Kemudian ketika beliau mengatakan Muhammad, maka antum mengatakan sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kalau dikatakan atau disebut salah satu nama sahabat, misalnya Abu Bakar Siddiq, maka kita mengatakan radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu. Dan sekiranya beliau menyebut salah satu dari orang-orang saleh terdahulu, ya misalnya kakek-kakek kita, maka kita mengatakan rahimahullah. Jadi ini yang harus kita sepakati juga. Artinya kita sampaikan dulu agar sebentar jika disebutkan nama Allah, kita kemudian menyebutkan apa yang disampaikan tadi, dan Nabi Muhammad SAW kita bersalawat kepadanya dan seterusnya. ولماذا نحن نفعل ذلك؟ لأن الله سبحانه وتعالى قال في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي. يعني الله سبحانه يصلي على النبي، يعني يرفع درجاته بين النبيين. الله والملائكة يصلون على النبي، أمر من الله. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. قولوا جميعا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ما شاء الله. والرسول صلى الله عليه وسلم شباب قال إن أبخل البخلاء البخيل جدا من سمع اسمي ولم يصلي علي، وقال في أثر من صلى عليه مرة صلى الله عليه بها 10، ومن صلى علي 10 صلى الله عليه بها 100، ومن صلى علي 100 صلى الله عليه بها 1000. وفي الأثر غير متأكد من الحديث ومن صلى على محمد 1000 حرم الله جسده على النار. Iya. Jadi beliau mengatakan bahwasanya dan tertutup tadi bahwasanya beliau mengucapkan atau mengatakan bahwasanya orang Indonesia itu adalah orang-orang yang hebat, ya. Orang-orang yang hebat, alhamdulillah mereka penuh semangat. Ya. Nah, beliau mengatakan bahwasanya kenapa kita harus melakukan ini? Bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW. Beliau mengatakan bahwasanya karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya itu bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, perhatikan ayat ini kata beliau, bagaimana Allah Subhanahu wa taala mengangkat derajat Nabi kita Muhammad SAW. Allah yang bersalawat dan para malaikat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga apa yang antum ucapkan? Sallallahu alaihi wasallam. Nah, sehingga Allah juga memerintahkan kita untuk banyak bersalawat kepada beliau ketika menyebut nama Nabi kita
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kalian kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan salawat yang baik. Kita bersalawat, Allahumma salli ala nabiyina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kemudian beliau memberikan kabar gembira kepada kita yang sebelumnya ancaman bahwasanya manusia yang paling bakhil, yang paling kikir, abkhalul bukhala, bahwasanya adalah orang yang ketika disebut nama Nabi kita Muhammad SAW di sisinya, kemudian dia tidak bersalawat, tidak mengucapkan sallallahu alaihi wasallam. Inilah orang yang paling bakhil, kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, dalam riwayat kata Nabi kita Muhammad SAW, man shalla alaihi sallallahu alaihi wasallam. Bagus ya, masya Allah. Siapa yang bersalawat kepada satu kali marratan, maka Allah akan membalas salawatnya sebanyak 10 kali. Siapa yang bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW sebanyak 10 kali, maka Allah akan membalas salawatnya sebanyak 100 kali. Siapa yang bersalawat lagi sebanyak 100 kali, maka Allah akan membalas salawatnya sebanyak 1000 kali. Dan beliau menyebutkan satu athar, satu riwayat, bahwasanya siapa yang bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW sebanyak 1000 kali, haramallahu alaihi nar, maka Allah akan mengharamkan dia untuk masuk ke dalam neraka. Allahumma salli ala Muhammad. إذن لأن المحاضرة اليوم بعنوان بين اللغة العربية والقرآن الكريم، فحديثي معكم حول اللغة العربية وعلاقتها بالقرآن الكريم. لكن الثعالبي صاحب كتاب يتيمة الدهر، طبعا الثعالبي من العلماء كما أن معهد الشاطبي الإمام الشاطبي من علماء الفقه والأصول، فقال الثعالبي في كتابه يتيمة الدهر: من أحب الله أحب القرآن الكريم. اللي يحب ربنا سبحانه وتعالى لازم يحب القرآن الكريم، المصحف هذا تحبه حبا جما وتكرهه وتحفظه وتجعله دستورا. هذا الكتاب العظيم أقيموا دولة القرآن في قلوبكم تقم على أرضكم. من أحب الله أحب القرآن، ومن أحب القرآن أحب محمدا صلى الله عليه وسلم، ومن أحب محمدا أحب اللغة العربية. عرفت بقى اللغة العربية مهمة جدا، وعرفنا أن أندونيسيا من أكثر الدول الإسلامية التي تحترم اللغة العربية وتنشئ معاهد ومدارس. لماذا؟ لنفهم هذا القرآن، لأننا لن نفهمه بغير اللغة العربية. Jadi beliau mengatakan bahwasanya pembahasan kita malam ini atau beberapa waktu ini adalah tentang Al-Quran dan hubungannya dengan bahasa Arab dan hubungannya dengan Al-Quran. Dan sebagaimana ma'had kita ini bernama Syatibi. Beliau menyebutkan salah satu dari perkataan beliau Asy-Syatibi rahimahullah, bahwa
siapa yang mencintai Allah, maka dia juga akan mencintai Al-Quran. Ya. Sampai-sampai beliau mencium mushaf Al-Quran. Jadi antara yang dibolehkan ya, mencium Al-Quran. Jadi beliau mengatakan siapa yang mencintai Allah, maka dia juga akan mencintai Al-Quran. Begitu juga orang yang mencintai Al-Quran pasti akan mencintai bahasa Arab. Iya. Karena bagaimanapun juga kita tidak bisa memahami Al-Quranul Karim, perkataan Allah Subhanahu wa taala, kecuali dengan bahasa Arab. Sehingga bahasa Arab ini betul-betul menjadi bahasa yang tersebar, terkhusus di negeri kita yang tercinta ini, agar kemudian memberikan kecintaan kepada kita semua. والقرآن الكريم نزل باللغة العربية، وهذا شرف للغة العربية، لأن الله تعالى اختار لكلامه هذا اللغة العربية، ولهذا كلنا نحب اللغة العربية ونحترم اللغة العربية. لماذا؟ لأنها لغة القرآن الكريم، ولماذا أيضا؟ لأنها لغة النبي الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وقيل أنها لغة أهل الجنة. في الجنة لا هنتكلم أندونيسي ولا ماليزي، لغة عربية إن شاء الله. Beliau mengatakan bahwasanya kenapa kita harus mencintai bahasa Arab ini, berbicara dengan menggunakan bahasa Arab ini. Karena kata beliau, bahasa Arab ini memiliki keistimewaan, memiliki keutamaan. Di antaranya bahwasanya Al-Qur'anul Karim yang ada di hadapan kita ini, yang ada di tangan kita ini adalah kitab yang Allah turunkan dalam bahasa Arab. Dan juga bahasa Arab adalah bahasa yang digunakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahasa yang merupakan alat yang digunakan untuk berkomunikasi oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga kata beliau bahwasanya bahasa Arab ini adalah bahasanya penduduk surga. Jadi bukan bahasa Indonesia, bukan bahasa Malaysia, apalagi bahasa Makassar. Saya tambah itu. Tetapi bahasa yang digunakan adalah bahasa Arab. Inilah keistimewaan yang beliau sampaikan. ولذلك لما تفتح انت سورة يوسف عليه السلام، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين، إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. قرآنا في آية أخرى قرآنا عربيا غير ذي عوج. قرآن عربي نزل بلغة العرب. طب نزل للعرب فقط؟ لا. سيدنا عبد الله بن عمر يسأل مولى من الموالي يقول له ممن أنت يا رجل؟ قال له إذا كنت تسأل عن العربية فأنا عربي اللسان. إذا كانت المسألة عندك أنا عربي ولا مش عربي، أنا عربي اللسان، أتحدث اللغة العربية. وإن كنت تسألني عن الديانة فديني أو أنا مسلم ديانة، فأنتم مثل العرب وقد تكونوا أحسن من العرب. العرب يتحدثون العربية وأنتم من أندونيسيا تدرسون العربية وتتحدثون العربية، فصرتم عربا، ومسلمين صرتم مسلمين،
تقوى. إذا كلنا سواء أمام الله، وهذا هو القرآن باللغة العربية، فاحرصوا على تعلم اللغة العربية. ربما تكون عالما جليلا زي الزمخشري صاحب كتاب الكشاف، الزمخشري ليس عربيا. عبد القاهر الجرجاني صاحب كتاب دلائل الإعجاز ليس عربيا. سيبويه الذي ألف الكتاب الوحيد اسمه الكتاب في النحو والصرف وقواعد اللغة العربية ليس عربيا. ما الذي يمنع أن يخرج من إندونيسيا منكم رجل عالم يخدم العربية ويخدم القرآن ويخدم الإسلام إن شاء الله. Iya, beliau mengatakan bahwasanya dia menunjukkan bahwasanya bahasa Arab ini memiliki kedudukan dan keistimewaan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah firman Allah di dalam surah Yusuf. Iya. Allah berfirman, "Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun." Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'an dalam bahasa Arab agar kalian memahami. Iya. Sehingga dengan bahasa Arab ini kita bisa memahami apa yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada kita berupa ajaran-ajaran yang mulia. Iya. Ada seorang sahabat yang ditanya Ibnu Mas'ud. Abdullah bin Umar, ya. Beliau ditanya bahwasanya mana siapa kamu? Siapa engkau? Kan beliau mengatakan saya ini orang Arab. Ya, jika engkau mengatakan usul asal saya, maka saya adalah orang Arab. Ya, tetapi jika menanyakan tentang agama saya, maka agama saya adalah Islam. Ya. Dan bahasa yang digunakan adalah bahasa Arab. Dan semua kita ini tatkala berbicara dengan bahasa Arab, maka dialah yang disebut dengan orang Arab. Siapapun dia, jika dia adalah orang yang berbicara dengan menggunakan bahasa Arab, maka tidak ada perbedaan antara orang Arab dan orang di luar Arab, Ajamian kan atau Arabi, tidak ada perbedaan. Yang membedakan adalah ketakwaan. Inna akramakum indallahi atqakum, karena yang paling takwa di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah ketakwaan. Dan mari kita lihat kata beliau, begitu banyak ulama-ulama yang ternyata menghasilkan karya-karya besar seperti Imam Az-Zamakhsyari, Sibawayh, kemudian Al-Jalalainul Quran. Az-Zamakhsyari, ya, kata beliau, yang Ibnu Jinni, semua ini adalah bukan orang Arab, bukan orang-orang yang lahir di tanah Arab. Ya, mereka adalah orang-orang yang lahir di luar Arab, tetapi karya-karyanya adalah karya yang kemudian berbahasa Arab. Ya, karya yang beliau atau mereka rahimahullah ini hasilkan karya-karya besar dalam menggunakan bahasa Arab. Sehingga orang Arab itu bukanlah orang yang lahir di tanah Arab, tetapi orang Arab itu adalah orang yang berbicara menggunakan bahasa Arab. واللغة العربية إحدى اللغات الست في الأمم المتحدة، يعني معترف بها كلغة رسمية. لماذا؟ لأنها لغة العرب. حوالي 400 مليون نسمة يتحدثون العربية، وتقريبا 2 مليار مسلم في العالم الإسلامي، إندونيسيا، ماليزيا، باكستان، الهند، يتحدثون اللغة العربية لأنها لغة دينية عندكم. هل تستطيع أن تصلي بغير اللغة العربية؟ أنت تقول الله أكبر لغة عربية وتقرأ الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين باللغة العربية، وعندما تركع تقول الله أكبر
Jadi beliau mengatakan bahwasanya ada miliaran ya, penduduk bumi ya, dan yang berkomunikasi dengan menggunakan bahasa dunia itu ada 6 bahasa internasional yang digunakan di dunia ini sebagai alat komunikasi. Dan ternyata 2 miliar kurang lebih orang Muslim itu menggunakan bahasa Arab. Bisa dibayangkan betapa banyak orang Muslim yang menggunakan bahasa Arab ini untuk beribadah, berkomunikasi, orang Indonesia, orang Malaysia, dan juga orang-orang yang di negeri-negeri kaum muslimin. Dan tentunya kata beliau, bahasa Arab ini adalah bahasa yang kita gunakan untuk beribadah, sehingga kita tidak mungkin menjalankan ibadah kita kecuali kita melaksanakannya dengan menggunakan bahasa Arab. Ketika kemudian kita mengatakan Allahu Akbar, tidak mungkin kita mengatakan Allah Maha Besar. Tidak mungkin kita juga ketika melakukan ibadah yang lain seperti azan, kita kemudian berkumandang, itu tadi yang azan ya. Tidak mungkin kita memandangkan azan itu selain bahasa Arab. Tidak mungkin, kata beliau. Dengan mengatakan Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, tidak mungkin, kata beliau. Jadi memang harus dilakukan dengan bahasa Arab. Tidak boleh kita melakukan dengan bahasa yang lain. Sama seperti ketika kita salat. Sami Allahu liman hamidah. Semoga Allah mendengar siapa saja yang memujinya. Tidak boleh. Bisa batal salat kita kalau kemudian menggunakan bahasa selain bahasa Arab. Begitu juga dengan istighfar yang beliau sampaikan tadi. Karenanya beliau meminta siapa yang menghafal doa istighfar ini. Lalu beliau menyebutkan secara sempurna, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa 'ahdika ma stata'tu wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa a'udzu laka bi ni'matika allati 'alayya wa a'udzu bika min faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tidak mungkin kita mengatakan ya Allah, Engkaulah Tuhanku. Tiada gila yang berhak ibadah itu kecuali Engkau. Wa aqulu laka bi ni'matika allati 'alayya, dan aku mengakui segala nikmat yang Kau berikan kepadaku adalah darimu. Wa aqulu bi dzambi, dan saya mengakui dosaku. Faghfirli, ampuni aku ya Allah. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta, karena tidak ada yang bisa mengampuni dosa kecuali Engkau. Meskipun bisa saja ini dihitung, tetapi kita diperintahkan untuk mengucapkan itu semua, baik di dalam keadaan kita melakukan ibadah maupun di luar ibadah, dengan mengucap bahasa Arab. Dan beliau mengakhiri bahwasanya ketika kita mengucap dengan bahasa Arab, inilah yang memberikan syukur, memberikan pengaruh yang besar dalam kekuatan di dalam jiwa kita. لكن سؤال يا شباب، من الذي يحفظ القرآن؟ هذا الكتاب الذي أنزله الله من 1400 سنة، من يحفظه؟ هل البشر؟ لا، الله يحفظه. إنا نحن نزلنا الذكر قرآن وإنا له لحافظون. حاول اليهود، حاول الصهاينة، حاول الكفار ان هم يدسوا كلمة في القرآن او يحذفوا كلمة، وانت لو حذفت حرف واحد في القرآن ضيع المعنى. مثلا الذين هم عن صلاتهم ساهون. ورأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل
يتنازعون فيها. لو جاء صهيوني أو كافر وغير الحرف عن وضعوا فيه الذين هم في صلاتهم ساهون. ومن الذي سيدخل جهنم والويل؟ كل الذي يسهو في صلاته. كلنا يسهو في الصلاة. شوف حرف واحد، لكن لأن الله يحفظ هذا القرآن. في أندونيسيا طلاب حافظين القرآن الكريم كاملا، صح ولا لا؟ في هنا حد حافظ القرآن كاملا؟ وأقدم له هدية 50,000 والله. القرآن في أنا رأيت أطفالا في أندونيسيا، في ماليزيا، في باكستان يحفظ القرآن الكريم ولا يعرف شيئا عن اللغة العربية. من الذي حفظ هذا الولد الأندونيسي القرآن؟ الله ليحفظ هذا الكتاب، حيث لو جاء واحد كافر يغير الولد الأندونيسي يا محمد زيتون يقول له لا أنت غلطان. صح كده. Beliau mengatakan bahwasanya ya pertanyaan beliau, siapa yang menjaga Al-Quran? Ya 30 juz kata beliau, siapa yang menjaganya? Ya, maka beliau mengatakan Allah. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu hafizun." Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran itu dan kami pula yang menjaganya. Jadi di samping Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran ini, Allah tidak membiarkan Al-Quran begitu saja. Allah yang bertanggung jawab untuk menjaga keberadaan Al-Quran itu dari berbagai macam kekurangan, dari berbagai macam penyimpangan, dari perubahan-perubahan. Ya bisa dibayangkan sekiranya ketika datang orang-orang yang ingin merusak makna Al-Quran, dari orang-orang orientalis misalnya, orang-orang kafir yang ingin menjadikan Al-Quran itu menyimpang, maka Allah Subhanahu wa taala menjadinya. Beliau memberikan contoh bahwasanya ketika Allah berfirman, "Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din?" Apakah engkau mengetahui orang yang mendustakan agama? Fadzalika alladzi yad'ul yatim. Mereka itulah orang-orang yang menghardik anak yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, dan tidak memberikan makan orang miskin. Fawailul lil musallin. Maka celakalah orang-orang yang salat. Siapa orang-orang yang salat ini yang masuk dalam kategori celaka? Dan wail di sini yang dimaksud oleh ayat ini kata beliau adalah sebuah lembah di dalam neraka jahanam. Wail wadi di neraka jahanam. Maka beliau mengatakan siapa mereka? Yaitu alladzina hum an salatihim sahun, yaitu orang-orang yang lupa dalam salatnya. An salatihim kata beliau di sini adalah alladzina yuakhiruna an waqti. Mereka orang-orang yang mengundurkan waktu salat itu. Bayangkan satu huruf ini bisa berubah sekiranya ada yang mengubah menjadi fi. Maka maknanya akan berubah menjadi sekedar lupa. Jadi bukan lagi mengakhirkan salat. Karena kita semua ini memang tidak luput yang namanya kelupaan. Tidak bisa lepas dari yang namanya kelupaan. Sehingga sahur fi salat di sini bisa saja menimpa kita semua. Maka Allah menjaga makna Al-Quran ini, an salatihim adalah orang yang mengakhirkan ibadah salat itu tadi. Sehingga inilah penjagaan Allah. Penjagaan Allah terhadap Al-Quran. Dan beliau menyaksikan bahwasanya begitu banyak orang-orang yang menghafal Al-Quran, padahal mereka tidak memahami bahasa Arab. Dari Malaysia, bahkan di Indonesia ini sangat banyak kata beliau orang yang menghafal Al-Quran dengan hafalan yang mungkin
dengan hafalan yang bagus, padahal mereka tidak sama sekali mengetahui bahasa Arab. Ini diantara tanda bahwasanya yang melakukan penjagaan kepada Al-Quran adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. وتحدى الله العرب تحدثوا لغة عربية أن يأتوا مثل هذا القرآن أو سورة واحدة أو 10 سور لم يستطيعوا. ثم قال القرآن قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. هؤلاء العرب هل يتحدى الأمريكان والغرب وروسيا؟ نعم. قل يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله أصنام بيعبدها الهندوس لن يخلقوا ذبابا بعوض ذباب ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا. الذباب يجلس ياكل أكل مكان أنت بتاكل يأكل الذباب لا تستطيع أن تركعه. وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره. لماذا؟ لأن الذباب لما يأكل أكل تفاح لحم أي شيء يتحول إلى بنزين سيارة، إلى مواد كربوهيدراتية زي بنزين السيارة ترجعه ثاني لا يمكن، صار طاقة. طلب منهم يخلقوا ذبابة، لا طلب منهم يخلقوا بحرا ولا نهرا ولا حمارا ولا بقرة نحن نذبحها في عيد الأضحى ولا شيء قربان أبدا. ولذلك أثبت دكتور فرنسي اسمه موريس بوكاي عمل دراسات في الكتب المقدسة القرآن والإنجيل والتوراة، وأثبت أن القرآن هو الكتاب الوحيد الذي لم تمتد إليه يد بشر بالتحريف أو التغيير. ليه؟ لأن ربنا أخذ على نفسه العهد أن يحفظ إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Iya, beliau mengatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala bahkan menantang orang-orang Arab untuk mendatangkan Al-Quran itu sebagai tandingan, untuk mendatangkan yang mendatangkan sesuatu yang bisa menjadi tandingan Al-Quran. Di dalam ayat Al-Quran, beliau mengutip satu ayat di dalam Al-Quran, "Qul law ijtama'atil insu wal jinnu", katakanlah sekiranya berkumpul dari kalangan jin dan manusia untuk kemudian menjadikan Al-Quran sebagai tandingan, maka mereka tidak akan mampu melakukannya. Mereka tidak akan bisa melakukan mendatangkan yang bisa menandingi Al-Quran. Bahkan Allah meminta agar mereka mendatangkan satu surah. Faktu bi suratin, datangkan satu surah yang semisal dengan Al-Quran. Kemudian di ayat yang lain Allah mengatakan faktu bi asri suwar, datangkan 10 surah. 10 surah yang bisa menandingi Al-Quran, dan ternyata mereka tidak mampu melakukan itu. Sehingga Al-Quran ini adalah firman-firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Allah jaga secara langsung. Katanya Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran, dan ini ayat juga yang dikutip oleh beliau, betapa Allah menginformasikan kepada kita tentang keindahan Al-Quran itu. Keindahan Al-Quran itu. Allah berfirman, "Ya ayyuhan nas", wahai sekalian manusia, "duriba mathalun fastami'u lahu", telah diambil permisalan kepada kalian, maka hendaklah kalian dengarkan dengan baik. "Innal ladzina
yad'una min dunihi la yakhluqu dzubab. Sesungguhnya yang mereka sembah selain Allah Subhanahu wa taala itu mereka tidak mampu menciptakan seekor lalat. Jadi sembahan-sembahan yang disembah selain Allah itu jangankan menciptakan makhluk seperti kita ini, menciptakan seekor lalat saja itu mereka tidak mampu. Sembahan-sembahan ini selain Allah tidak mampu menciptakan lalat. Walau dijadikan, meskipun mereka berkumpul untuk menciptakan seekor lalat. Wa idza saluhu dzubabu syai'an la yastanqidhuhu minhu. Bahkan sekiranya seekor lalat itu mengambil makanan dari mereka, maka mereka tidak mampu mengambil kembali apa yang diambil oleh lalat itu. Betapa lemahnya kata Allah Subhanahu wa taala. Dha'fa qalibu wal matlub. Begitu lemahnya orang yang menyembah dan yang disembah. Jadi ini menunjukkan bahwa keindahan Al-Qur'an itu betul-betul memberikan pengaruh kepada jiwa seseorang, sehingga seorang orientalis mengatakan Dr. Muris Bukhari, beliau ini seorang peneliti yang sebelumnya seorang Nasrani, kemudian setelah penelitiannya ini barulah beliau masuk Islam. Kenapa? Beliau menemukan bahwasanya begitu ada kitab samawi yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada hambanya, dan ternyata saya mendapati hanya Al-Quran lah yang terbebas dari segala penyimpangan-penyimpangan sebagaimana yang terjadi pada kitab-kitab yang lain. Sehingga beliau masuk Islam. لا أريد أن أطيل عليكم، أنا سأختم، ولكن الذي أريد أن أقوله أن كل العلوم التي تدرسونها نحو قواعد صرف بلاغة فقه حديث توحيد كلها نشأت هذه العلوم العربية والعلوم الشرعية لخدمة القرآن الكريم. Beliau mengatakan bahwasanya dari kesimpulan dan beliau menyimpulkan apa yang disampaikan bahwasanya ilmu yang kita pelajari, ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu Al-Quran dan ilmu-ilmu yang lainnya adalah ilmu yang mengantarkan kita untuk bisa memahami Al-Quran. المطلوب منكم ومنا جميعا أن نتخلق بأخلاق القرآن. الرسول صلى الله عليه وسلم لما سئلت السيدة عائشة عن أخلاقه قالت كان خلقه القرآن، كان قرآنا يمشي بين الناس. أنتم تدرسون القرآن الكريم ولازم تتخلقوا بأخلاق القرآن: الاحترام، الأدب، الحب، التعاون، وتعاونوا على البر والتقوى، الإيثار، ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، الأخوة، إنما المؤمنون إخوة، يعني تتذكروا إخوانكم في فلسطين، في غزة، تدعون لهم بالنصر وبالتوفيق، حتى وإن كان العرب قد خذلوهم سامحهم الله وهم قريبين منهم، وأنتم أكثروا من الدعاء. قاطع البضائع اليهودية وبضائع الدول التي تساعد إسرائيل. اشتري يا أخي شوكولاتة أندونيسية، مذهب الشوكولاتة الأندونيسية جميلة، أكل أندونيسي، بلاش أي شيء إنتاجي وأشياء يأخذون منا المال وسلاح في يد اليهود. تذكر أنك واحد من المسلمين، ادعو لإخوانك في غزة، حاول مثلا تدعو لهم في صلاتك، حبوا بعض، احترموا بعض، احترموا الأساتذة، هذا هو المطلوب. القرآن يقول لك ذنب عظيم بينه يغفروا، ذنب عظيم إثم عظيم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. إني أحبكم جميعا في الله، الله كأنكم أبنائي وأولادي. ولما حد يقول لك إني أحبك في الله، استقل أحبك الله الذي أحببتنا فيه. الكريم أحبه في الله.
لأنهم يحبون اللغة العربية ويحبون القرآن الكريم. وأسأل الله عز وجل أن يوفقكم وأراكم أساتذة في الجامعة إن شاء الله. وفقنا الله وإياكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kayaknya sudah paham yang terakhir. Perlu ditanya apa? Baik, beliau berwasiat yang terakhir ini untuk kemudian kita berakhlak dengan akhlak Al-Quran. An-natakhallaq bi akhlaqil Quran. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Aisyah radhiyallahu anha ditanya tentang akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Aisyah mengatakan kana khuluquhu Quran. Bahwasanya akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah Al-Quran. Sehingga ketika seseorang berakhlak dengan akhlak Al-Quran, maka dia akan berjalan seperti Al-Quran yang berjalan. Dan inilah yang ingin kemudian kita tanamkan pada diri kita, kecintaan kita ya, di antara kita, kemudian persaudaraan kita ya, sebagaimana yang beliau sampaikan tadi, sudah seharusnya kemudian kita juga mencintai saudara-saudara kita yang ada di Palestina, Gaza, yang saat ini sedang ya berperang, agar kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar mereka mendapatkan kemenangan. Ya, dan juga menghindari harta-harta kita ini dikeluarkan untuk beli seperti kata beliau Kentucky, apapun yang menjadi merek ya, atau yang menjadi produk buatan Yahudi harus kita hindari. Karena jika kemudian kita membeli apa yang menjadi produk Yahudi, itu berarti kita memiliki sumbangan untuk ya, orang-orang Yahudi itu membeli peluru kemudian ditembakkan kepada saudara-saudara kita di Palestina. Ya ini maka kata beliau, hendaknya kemudian kita berdoa ya kepada Allah Subhanahu wa taala dan bermujahadah untuk saudara-saudara kita yang ada di Palestina. Ya, kemudian kita banyak beristighfar ya, kemudian menundukkan pandangan kata beliau ya, dari media sosial ya, dari hubungan lawan jenis yang tidak halal ya, dari anak-anak perempuan ya, kemudian kita bermesraan ya, perkataan-perkataan yang mengandung syahwat ya, pornografi, maka hendaknya kita menundukkan pandangan ya, agar masa muda kita ini menjadi masa muda yang berkualitas, tidak menyia-nyiakan masa muda kita ini anak-anak sekalian ya. Dan juga kata beliau ya, hendaknya kemudian kita banyak berdoa ya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, karena bagaimanapun juga ya, dengan doa kita ini akan menjadi senjata bagi kaum muslimin dan juga memperbanyak istighfar, karena tidak ada yang dapat mengampuni dosa kita kecuali Allah Subhanahu wa taala. La yaghfiru dzunuba illa Allah. Ya. Kemudian yang terakhir kata beliau ya, mewasiatkan bahwasanya ya, beliau sangat mencintai orang-orang Indonesia. Beliau mengatakan bahwasanya uhibbukum fillah. Saya mencintai antum semua. Iya, karena iya mencintai kalian semua. Iya. Uhibbukum fillah. Iya. Jadi kita membalas dengan mengucapkan ya ahabbakallahu alladzi ahbabtani bihi. Iya. Au fihi. Iya, dan kemudian beliau mengatakan bahwasanya mudah-mudahan kita bisa bertemu kembali. Beliau jauh dari Mesir, datang ke sini karena cinta kepada kita semua. Ya, subhanallah. Ya, padahal seharusnya kita yang datang ke Mesir, dan mudah-mudahan ada di antara kita yang bisa kemudian lulus di Mesir ya. Ya, beliau berharap ada yang melanjutkan pendidikan nanti di Mesir, di Al-Azhar ya. Dan beliau mengakhiri dengan membaca doa ya penutup majelis ya, subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.